Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Well, relationship is just all about relationship, yuh know, if yuh think about relationship, but fi just be like relationship. Yuh have relationship with family member, yuh have it with friend, yuh have it with, right. No, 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 yuh can't be no friend with benefits and no relationship. That's a two different something. Relationship with benefits, yeah. And a friend. Well, yeah, man. Yeah, right. So. Yeah, my input about relationship. No relationship, whether intimate, friendship or business relationship, can't work without trust. Trust are the key. Situationship. Hold on, man. Hold on. Let me ready fi yuh, man. Trust are the key to any relationship. If yuh nuh feel seh, well, if yuh feel seh mi wrong, yuh can come and talk. That is a sensible thought. Yeah, well, that is a relationship. That trust deh mostly go fi inna. It go fi every relationship, yeah. Like, look here. Yeah, your female part. It go wider than that, man. Look, man, look. But yuh see, inna your family relationship, nobody nuh must trust yuh. Yeah, yeah, but if dem nuh trust yuh, dem nah go have that close relationship between the family. A trust, yuh know. A trust do it, man. 'Cause, yo, mi show yuh. Look, mi define it right down to yuh. Simple. Mi coulda want Brooksy fi do something fi mi uptown, right? And but true mi nuh trust him, yuh know, mi call, what a yuh name? Yeah. Such man. Right. And send him uptown now. Send him go do it fi mi now. Yeah. Brooksy feel hurt inna himself and seh, bloodclaat, stop. Why yuh nuh send mi? Mi cat never send mi. Dat a show yuh right deh, so no trust nuh deh deh. Trust mi, right. So trust. Trust a the driving force fi any relationship. And not only between you, between you and your partner, your spouse. Your spouse. Yeah, you know, it go business, yeah. That's why I'm specific. Yeah, before we start, you understand? Right. It go wider than just between man and woman. Trust and communication run any relationship, whether business or man and woman, wife and husband, trust and communication run any relationship. Look now, Kathy, as when mi seh now, yuh know dat. Yes, sir. Mi and yuh a bredda. But 10, 40 year mi nuh see yuh. The only trust weh mi have inna yuh is fi know seh mi and yuh a bredda. Yeah, because we never communicate with one another. 'Cause we nah communicate. But we don't know one another. We turn stranger deh so. So mi could not No, we not communicating. Right. Right, bro. So we nuh have nothing else to do with no trust. But when it come to the end of the day, the relationship is still bond. Yuh understand Yes, mi? Because we are done family. Definitely. That can't change. That couldn't go on with you and your spouse. So many decades we nuh communicate and the relationship bond. So, yeah, we nuh communicate so much years, and the relationship still bind. That is you and your brother and your sister. Yeah. So this don't even have nothing to do with trust now. 'Cause this is a relationship where, right. That a one bond. It coulda come in like something where dem seh just meant to be. That wouldn't seh yuh nuh trust. That's what I want to say, yuh know, we nah communicate. Because that's the same thing in a most family, yuh know. Most people, they nuh communicate. That relationship. So till when we meet up. Or when somebody dead. Or when somebody dead. We get together, we talk. When that's why, yeah, most people seh they nuh fi make that happen. But yuh see, with your friend and your spokes, yuh haffi have trust. Yuh nuh must haffi have trust. 'Cause if mi nuh trust yuh, yuh can't be my friend, yuh know. I cannot trust the woman who you live with. Definitely. So, and then inna that relationship deh yuh have the most trust. Mi and my brother and sister and mother and father and niece and nephews, where the trust is, was in bond trust that already. With that certain seh we a family. We nuh haffi see one another fi the love come in. And we nuh haffi reason fi the love is there. Yuh understand what mi mean? That a go always there. Yuh see what mi a talk bout? But yuh see that friend yah and that girlfriend yah, memba mi tell yuh, yuh haffi find something within dem before yuh can think bout any form a trust. Yuh understand mi? Yuh can't just get up trust people seh if yuh nuh see dem trustworthy, bro. Haffi go fi that. If yuh nuh see it worthy fi trust yuh, mi haffi see yuh trustworthy fi mi trust yuh. Yuh look for. Yuh haffi find it within dem, yuh know? Yeah. Fix yuhself dem, man. Yeah, man, yuh haffi go for it like big and serious. Yeah, man. Mi haffi find yuh in a way where mi can trust yuh. then mi can trust yuh. Yeah, man. Yeah, because when mi seh trust yuh, yuh know, mean seh mi can rely pon yuh fi tek care a certain things fi mi. And mi can send yuh out and yuh done mi business and mi feel comfortable with weh yuh do. Yeah, man, mi can tell yuh things, man, and yuh nuh tell mi seh, and it dead, man. Yuh nuh tell mi seh a $30 fi di something when a did 15. Dat nuh trust nuh deh deh so. Yuh can hold things, yuh know, yuh can keep things. So mi know seh, alright, certain things mi did tell yuh and mi nuh expect if it go out. So mi know seh a just yuh mi did share this with, so this a go die with part mi left. So mi trust yuh enough, mi know seh mi can tell yuh this bout mi. Yes. Yuh understand mi, bredda? Yeah. But which part yuh want di most trust now is that in an intimate relationship. Intimate relationship. That's why yuh want di most trust from both sides. That's what mi a tell yuh. Yuh understand? Because if yuh nuh trust yuh wife and yuh wife nuh trust yuh, there is no fucking relationship there. Yuh nah go nowhere. Yuh deh out yah fret, yuh deh out yah fret seh time round. Yes. Remember, yuh know seh friend is a big thing in all people life too, yuh know. A influence, man. No, seh friend play a big role inna yuh life. Yuh have friend weh mean much to yuh than even family, man. Live close with friend more than even family, yes. Yuh understand mi? So with dat trust deh yuh haffi find it fi friend too. Yuh understand mi? Cause memba people will sell yuh, yuh know. Mi want unu believe dat and know dat too, yuh know. So a friend is not a friend weh just come and seh, "Yuh a mi friend." Yuh understand mi? Yuh haffi show mi seh yuh a mi friend and mi find dat inna yuh seh yuh a my friend. Yeah, and mi prove to yuh seh yuh a mi friend, and mi prove to yuh seh mi a your friend. Yuh understand mi? Cause friend will sell yuh. Remember mi tell yuh, cause when yuh deh so a give yuh heart to yuh friend, him nuh have dat inna fi him mind. Yuh understand mi? Yeah, so dem ting deh now a weh wi haffi knot up and know bout. But it hard fi know sometimes. Sometimes it hard fi know, Katie, fi true, but yuh see, as mi seh, a those kinda ting yuh haffi go fi inna life and work pon, cause never yuh seh yuh nah go have no friend and yuh nuh want no friend. Dat will never happen. No man is an island. Alright, dat will never happen. Yuh see, so yuh a go meet up with friend, yuh a go have friend, yuh a go go all go buck people weh tell dem seh yuh a fi dem friend. But is it that if yuh a dem real friend? So a yuh fi know how much yuh and him a friend, yuh know, and wah cause yuh and him fi be a friend, weh yuh can put trust inna him now as a friend. Even tell him certain things weh did done to yuh or yuh did done already inna life. So, alright, so yuh go back to trust now, 'cause yuh develop more trust inna him. So yuh Right. Tell him your deep. So yuh coulda tell him all yuh private business, all yuh secret. Yeah, yeah. So dat mi a seh, and that's why mi seh to yuh seh, see mi and live with mi a two different something. Yes. Mi cyaan see yuh and tell yuh seh, yuh know seh dat bredda yah a good somebody. Or him a bad somebody. No, man. Mi haffi a rap with yuh fi years and months and days, and mi know how, what inside of yuh. Yeah. Yuh good today, yeah, yuh nuh must good tomorrow. Wi know seh, well, yuh have a good vibes, and wi deh amongst wi today, and there is a good vibes. Yeah. Memba, yuh know, yuh haffi can firm, fi can maintain dat kinda livity deh now amongst mi fi 5, 6, 7, 8, 10 years, yuh know. Definitely. 20, 30 years, going 40, 50 fucking year. Right. Livity deh and know seh, yeah, yuh know, mi never haffi come and pass yuh and cyaan hail yuh. Cause di fuckery weh yuh do mi or weh mi do yuh. Yeah, yuh haffi strong inna yuhself. Yuh know wah mi a seh? And know seh yuh and yuh bredren a live up real life. Yuh know seh yuh have friend weh mean more to yuh than yuh bredda. Yeah, man. A friend is a person with more presence than That's why wi seh wi haffi put friend up front inna di reasoning, like relationship reasoning. Yuh have friend. Yuh and him build a relationship deh weh coming like. A wah di fuck do yuh, man? People haffi ask unu if unu a bredda. If unu a bredda. Yeah, man, people haffi turn to yuh and ask yuh seh, and wi a only friend. Wi a only friend. See unu a live. Yeah. Friend. Hey, Cat, mi tell yuh something. Yuh see mi? Sometimes wi talk some something and family member wi feel a way, yuh know. Yeah. But friend deal with people more than how family deal with dem, yuh know. Mi know nuff people it happen to, yuh know, bredda. Him can pinpoint tell yuh seh, "Mi rate dat friend yah more than dat dem family deh, yuh know." Yuh have family, yeah, proxy weh friend show dem more love more than family. Yeah. Yeah. Over and over. Mi just want people out there. Friend show dem more love, friend do more things fi dem, friend deh deh fi dem more. Yeah, yeah, yeah. Because look here, mek mi tell yuh something. Sometimes some family, him feelings nuh goes fi yuh up dat much because him know yuh and him a family, yuh know. But him will feel fi him friend over deh some more. Yuh understand? As yuh seh, trust. Yeah, him feel fi him friend more. Go with respect and then something. Yes, yes, yes. Yuh know seh yuh weh deh a foreign now and have a money and tell yuhself seh yuh have yuh land and yuh a go build one house. But at di same time yuh have yuh bredda or yuh sister. But yuh have a friend weh yuh know seh yuh bredda is close to yuh friend, yuh know, but yuh know seh yuh friend a run di thing. Cause yuh trust him more. Because yuh trust di friend more. Because a how him move with yuh too, yuh know. A how di friend deal with yuh, dat drive yuh fi can trust him. Yeah. Yuh know yuh bredda go deh one side now and a screw though. Yes, because and a seh, yuh a one a di deepest hole, yuh know, because yuh mek friend a do yuh business and him deh yah. Probably yuh show yuh bredda something. Mi nuh do mi business. Mi nuh raas trust. Probably yuh show yuh bredda and weh yuh, and di vibes weh him give back, yuh nuh like it. Mi nah beat pon di corner and tell yuh, yuh know, mi a go tell yuh, yuh know. Yuh see, at di end a di day, a man haffi just know who him is. Definitely. Probably yuh want yuh bredda fi do it, yuh know, but yuh see when him show yuh di vibes, yuh nuh feel comfortable. Yuh deh yah a work same way. But mi show yuh seh, a deh so di bigger part a which part? A di friend a run mi business. Mi know wah mek mi do dat. Right. Well, mi nuh know if yuh as a bredda fi mi nuh know why mi do dat. Yuh nuh haffi know. And nothing nuh inna dat fi wi vex bout. Yuh nuh haffi know. Like dat, 'cause inna di end a di day, mi haffi have my best interest at heart, yuh know, bredda. Of course. So if mi a give yuh my money and yuh a go fuck yuh up, mi nah go give yuh mi money fi spend. Mi a go give yuh. And a seh yuh bredda won't spend yuh money and spend yuh money good, yuh know. Of course, no bredda take care a yuh money too. Good bredda did a will do dat to yuh. But wi a speak of people inna di whole wide world. Yuh understand mi? Look now, yuh know, a man will tell himself seh, "Mi and yuh a bredda, man, a waan take mi and do something." Yuh know, di friend a tell himself seh him can run di risk. Nah do it. Yuh believe? Yeah, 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 man. Yeah, man. 'Cause di risk weh mi will take, di friend a outsider. Yeah. Him a go tell himself seh mi nah do so. But true mi know mi a bredda, mi a go seh mi can fuck up dat 200,000 yah. Cat nah send mi a nah crucify mi, but if di friend do it, mi a go lock him off. Yeah, yeah. Mi a lock him off fi good. And hear a too, di friend nuh waan pull no relationship yah wid yuh. Yuh and him. Seh him nah go. He can't pull wid yuh and yuh bredda, yuh know. No. And that's why yuh bredda going deh, yuh know. That's why him a go do so. 'Cause him know seh yuh and him a done bredda, yuh know. Sway tell mi seh. No kind of feelings. Dan Sway tell mi, yuh know. Seh people seh fi him deh a bredda rob him. Yeah. Di man seh him bredda nuh rob him. Di man seh him bredda tek a piece a my money. Mi nuh have no problem wid mi bredda tek $30 million outta mi money. Right deh so, yuh see. Mi bredda dip inna yah and tek one 30 million. Mi have 500 million. And him tek 30. And him tek 30. Weh mi a vex bout? Mi nuh quarrel wid mi man, wid mi bredda, man. Him tek a piece a money because him know mi and him a bredda, mek him tek it. Him nah tek fi stranger, yuh know, 'cause stranger wi prison him. A better yuh help and nuh trouble if better yuh help and nuh trouble. A wah? Him nuh waan go a prison. Yeah. Yeah. Bredda come and tek piece. Yeah, man, him tek piece. Look, so yuh see next thing too inna relationship now. A man can't come tell mi seh yuh a fuckery and mi a tek side wid him. No, man. Yuh never fuck mi up. Yuh see, anytime yuh do fuckery, yeah, yeah, yeah. Mi nah tek side wid him. And that's why mi seh, go back and seh di same thing again. See mi and live wid mi is two different something. No, because yuh a fuckery against Prof Up. Yuh must be fuckery against mi. Mi nah go deal wid yuh 'cause yuh haffi prove yuhself a fuckery against mi. Mi seh, yeah, wah now? Mi can't tell yuh wah mi seh this man a fuckery. Long time. Yeah, so mi can't tell yuh wah mi a go seh now this man a fuckery. Mi nah go seh anything between yuh and Profo. If yuh and Profo can't trash yuh out and nuh feel like share it wid mi, mi know it go nuh mi best idea. Idea, alright. But mi nah go vex wid Profo. I vex wid no one. Mi nah tek no side. Yeah, so wi haffi just tek on life dem way deh, people. Same way. Nuff time people build enemy dem way deh pon demself. How yuh mean? How yuh mean? True, him seh mi and him a bredrin. Yeah. Yeah. But him know seh mi and Profo a family. Yeah. And mi and Profo nah deal from weh day him tek it on. Yuh lef him, man. Yeah, man. Yeah, man. When dem talk back now, yuh look. Yo, yuh look. Mi and Profo must a go talk back. Today yuh come back and see mi and Profo di closest. And yuh a just mi friend and yuh forward. Weh yuh a go have fi be, 'cause yuh did done vex wid Profo already. Yeah, so wah a go happen now? Weh yuh a go be today now? Yeah. 'Cause yuh can't tell Profo seh him can't deh so close to mi today. No, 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 no. Yuh understand mi? So a just, yuh nuh fi buy out nothing. Yeah, man, if yuh nuh have good fi seh, nuh seh nothing, bredda. Lef yuh alone. True. That's wah mi a talk bout. Yeah, man. A so mi see it. A so mi see some man that my mother tell mi when mi likkle bit, yuh know. Yeah, man, wah nuh concern yuh, nuh leave it alone, man. Yeah. Lef it. If yuh can't do good, lef it. Nuh do nothing. 'Cause anything else yuh do after that, yuh know, a wah yuh think a wah? A bad. A wah? So So anyhow yuh cyaan do good, yuh just try lef dat alone. Yeah, man. Lef Yeah, man. We still nah go from yuh topic, yeah, man. We still deh pon di relationship, right? We have now relationship between mothers and daughters and mothers and sons. We have good, good, good relationship. Yeah. Like di relationship weh Katie and her mother share, Pretty and her mother share. Yeah, relationship between stepfather and step pickney. We close to, yuh know. But yuh believe a di man pickney dis, yuh know. Definitely. And di pickney a tell yuh seh, "Dis a man a him daddy." Dis a man a him daddy. And when him pa come, him show him. All right. Because a wah? A di livity. Treatment. Yuh know seh yuh and dog have a relationship. Yuh and yuh cat a yuh yard have a relationship. Carry piece a KFC fi yuh cat every evening when yuh a come and see di relationship weh yuh and him have. Him a come meet yuh, yah so. Yuh fuck. Yah so him a come meet. Him a come up here so come meet yuh. Every time I go meet man, I smell. So a relationship, bredda. A relationship, my youth. A just yuh haffi have a bond, man. And yuh haffi set da bond deh. Yeah, man. And keep it. Yeah, man, it mek sense, yuh know. Yeah, yeah. It might sound like we a talk it like But it mek sense. It mek sense fi true. It mek a whole lot of sense. How yuh mean? It mek sense. Yuh haffi have da energy weh fi keep da relationship. Yeah, man. All right. Yuh will have yuh sister a foreign, yuh know. Yeah. Or yuh bredda, yuh know. And yuh nuh call him over di years, yuh nuh call him, yuh know, yuh have no relationship wid da person, yuh know, bredda. But if yuh memba mi, yuh a go tek up yuh phone and call mi. But if yuh don't remember mi or yuh nuh cares about mi, yuh nah call mi. All right. Most people weh have dem family member. If him nuh call yuh when a yuh birthday, him call yuh when a Father's Day. Yeah, yeah, yeah. Him nuh must can call yuh every morning, yuh know, because we have things to do. But look here, mi memba seh a Brooksy birthday, yuh tek up yuh phone and call mi. Yuh know wah dat mean to mi? Dat mean seh Ponga did memba mi all in di America. Good fi mi call yuh, tell yuh seh a mi birthday. No. It all look like a something mi Mi want. But when yuh call mi and seh, "Ras, yuh know seh a yuh birthday, wah gwaan? Happy birthday, yuh know, bredda." Mi know seh da bredda deh did memba mi, yuh know. All right. Rasta Ruddy have a sister, yuh know, weh name Audrey, yuh know. Weh breed fi Wagga, yuh know. Dat girl gone America pon 6 month program every year. And every year Audrey come back, him carry mi a underpants and a T-shirt. Weh dat show to mi? When Audrey deh America, Audrey memba mi. Audrey nuh wear underpants, yuh know, and him nuh wear T-shirt like dat, yuh know. So if him did carry dem yah fi mi, a mi him carry from. Him never buy dem yah fi himself, and when him come, him gi mi one a fi him. Yuh never fucking memba mi. Yuh come from America, yuh know, but yuh a gi mi one a yuh shirt weh yuh carry. Weh yuh beat out. Yuh never carry a shirt fi mi, yuh know. Dat mean yuh never memba mi all di years yuh deh America, yuh know. When yuh get clothes dem weh dem, man, a when yuh in need clothes. Yuh can, yuh gi mi, true yuh come now and see mi, yuh gi mi one a yuh own. Now yuh better feel seh mi naked. If yuh did memba mi, man, yuh buy two fi mi when yuh a come. I remember seh, "Look, bad him come and nuh gi yuh." All right, and yuh nuh carry nothing, so yuh throw one a fi yuh one gi mi. Fi tek shame out a yuh eye. People look into dem things dem, man. People pray all a dem things dem. Mi look pon dem things dem too. Yeah, man. People pray dem things dem. Dat a show mi seh yuh never memba mi. If a one a fi yuh, yuh haffi gi mi when yuh come. Yuh never remember mi. Eh? Yuh never carry nothing fi mi. And a new shirt dem yah. Yuh never carry nothing fi mi. Well, if yuh new, and yuh never carry fi mi. Wait nuh, den memba, yuh know, yuh a come now, yuh buy some new shirt fi yuhself. Yeah. Memba mi. So yuh gi mi one a dem deh weh yuh buy fi yuhself. Yuh did carry dem fi yuh wear when yuh come a yard, yuh know. Or one weh yuh wear already, him a go give yuh. All a dat too. All a dat, fi mi one fi just a come out a plastic. Such man, him tell mi seh. And mi name deh pon it. My size and yuh size different, yuh know. So yuh can't gi mi one a fi yuh. Oh, yuh gi mi yuh shirt. Such man, him tell mi seh fi check him. Mi wear large. Mi wear large. Yuh nuh believe. Such man. Yeah, man, such man, him tell mi fi check him when him a go, him have some things fi mi. When him a go weh? Yeah, must when him come back. Him lucky mi nuh chop. When him a go, yuh know, dat, yuh know seh dat a when beat out, yuh know. All di while a weh dem try fi do. When him a go, so mi a seh inna miself after him gone. Mi a seh, "Then hold on." When him know when him seh. Yeah. No, mi tell dem, yuh know, seh mi try fi nuh mek my skin long fi one new shirt. Yuh understand mi? 'Cause yuh can't mek yuh skin allergic to new things. Yeah, man. Dat mean all di shirt weh yuh wear a something weh my man brandish already. Den, bredda, look, yuh know, man. Memba, yuh will never look new, yuh know. Yuh always a go look old, yuh know. Memba, dis old and wear out already, yuh know. And somebody must see him inna dis already too. And somebody a go see him inna it too. And know seh, know seh a such man lef dis gi him bredren. Rubbish, rubbish. Wrong leaf, dem throw rubbish. Yuh tek up yuh recycle, rubbish. Yuh know, run dem, mi nuh run dem kinda joke dem. Mek mi see yuh as a bredda and tell yuh seh, yuh know mi like dat shirt yah, yuh can gi mi. Take off fi gi yuh, man. And yuh will gi mi. So, dat different. Yeah, yeah. Man nuh rate yuh. Mi go tell yuh bout when him a go check him fi, di man woulda have something fi gi mi from him forward. Yeah, I can't when him a go. That's why Lenky seh if he, from yuh come, yuh gi mi. So mi a seh, I wonder if dis man consider weh him seh. Then if mi did fright now, mi nuh run gone when him a go. Gone pack up di whole a dem bloodclaat yah carry come up a mi yard. Weh mi a go put dem yah now? Dem a whole heap a crosses dem yah. A hold yuh down inna life. A dem bumboclaat dem hold yuh down inna life. Yuh hear weh mi a seh to yuh, hold yuh down. Lord God. Oh, yuh consider seh how yuh salt so. Dem hype a old sitting yah. Pussy hole. Weh yuh seh yuhself seh, but bumboclaat, how mi nah happen? A wah cause mi fi nah happen? Yuh nah put yuhself inna di position fi yuh happen. See how we deh, mi haffi tell di girl inna di market seh mi come buy one a yuh shirt, yuh know, 'cause yuh ever carry one shirt come gi mi from America, yuh know. Buy one new shirt. Yeah. Pan yuh tomorrow, anything weh face inna life, now it a face yuh. Yeah. Man glad fi yuh know him crosses pan yuh too, yuh know. Yeah, man. Dat a show seh yuh remember mi, man. Anyway inna di world yuh did deh, yuh remember mi, man. Fix up yuhself inna life and tell yuhself seh, fresh up yuhself, keep yuhself up to di spotlight. Definitely. It might sound a way, yuh know, but like a boast yuh talk, boasty talk yuh mek or yuh blast. Put yuhself to di best. Of course. Yuh understand? Nobody nuh want di worst fi demself, yuh know. No matter of no boasty talk. No man nuh want worse fi demself, bredda. Right. For instance, when mi never have nothing, mi usually tell miself seh, yo, no work nuh downgrade mi, yuh know. No. So therefore, mi will work and buy one pants and wear it fi 1 year. Yuh understand mi, mommy? Yeah, and mi buy one shirt next month again or next year again. Yeah. And a so mi live. And if yuh nuh mind sharp, every day yuh see mi, mi a go have on da shirt yah. Shirt yah and da pants. 'Cause a dat mi can have and a dat mi can afford. I live dat kinda life deh. Yeah, yeah. So mi nuh fear fi go and work nowhere. 'Cause yuh know weh yuh want to. Right. With people, a man go down and seh, "Bloodclaat, I want boot in every Every time. Same time, mi nah come check yuh fi borrow one a yuh. No. When one event a gwaan down di road. Yuh understand? Yuh a go see mi deh inna di same one boot. Yuh a go see mi inna di same one yuh see mi inna today uptown. Yeah, yeah. Same. Still a go see mi. Otherwise, mi nuh go. Ah, mi nuh go. Yeah. Yuh understand? 'Cause mi nah look and a seh, true mi nuh have a new boot, dat nah mek mi nuh go, yuh know. Mi might nuh have no money. Mi might nuh have no money fi finance miself. What it takes fi go deh, so mi nuh go. How yuh mean? But if mi have money inna mi pocket and can go, mi gone. Mi gone, and if mi can go buy a boot fi go, mi a go buy it. Buy di boot and mi gone. Yuh understand mi? Yeah, but if mi cannot, mi just a go kick back and know seh dat dance a go miss mi, yuh know. Yeah, man. Yeah. Mi nah go can mek it and a one. No problem. Yeah, 'cause mi nuh up. Simple. Yeah, such man now, him go over him bredrin, go borrow one a him bredrin boot, and him tek one a him bredrin suit, and him clean tonight. And tek hat and dress up. Yuh never see him inna da suit and da boot deh again. And him never see mi in deh before. So mi tell dem seh it good when yuh repeat yuh clothes. Yeah, man, and yuh can hold yuh own. Dat show seh a ownership and yuh own da suit yah, bredda. Yeah. Yeah. See, a nuh like a talk we a talk nobody, yuh know. No. But a reality a life we a talk bout right now. Yeah. Well, mi know people weh go borrow man suit. So him can't repeat it. Him can't repeat dat. Him haffi carry back. Can't repeat da suit deh again. Yeah, so all da girl deh when him go out with tonight can't lucky enough fi see him inna dat again. Yuh could even can't tek a picture. All right. Such man nuh good a quarrel. Yeah, yuh tek picture inna mi suit. Yeah, tek picture inna mi suit. Such man, I borrow such man pants go a dance, and when him a dance, a drop wine. Such man come side dem. Tek time, man. Memba, man, yuh have nothing to pants, man. Tek time, man. Bust out. Yes, so dem a play. Broke out. Tell him tek time wine inna him pants, man. Man, yuh tear out di pants, man. Bust out. Pants bust out, man. A what day, man? A what money mi pay for, yuh know? Yeah, man. Tek time wine, man. Bust wine like how yuh buy it. Man, embarrassment. Bloodclaat. Dem deh good fi yuh. Mi rather go naked. Dem deh hold yuh down inna life, yuh know, man. Every day. Mi a tek yuh off, give him fi two. Mi rather go the naked. Yeah, dem deh hold yuh down. Di man right, man. Tek time wine. Nobody nah tell mi dat, 'cause mi nah borrow. Mi a go home inna mi underpants. First thing mi not happen to mi, 'cause mi nah go borrow. Yeah. Mi nah borrow fi true. Borrow, if yuh do lend mi and come fi mi, I give yuh same place. And go home inna mi underpants. Yeah, one other man will give yuh something, yuh know. And when him see yuh inna yuh uptown, yuh know. This look good. Yuh still have this? Or this look good. Mi a pull di lace and give yuh. And nobody never ask yuh nothing. In front of crowd, yuh know. Man, when mi have it never look so good. Long time mi give yuh this, yuh know, man. Yuh still have it. Here, here, here. Suck yourself. Here, here. And dem nah do it till dem see crowd. Right. When mi have it never look so good, man. All dem rass deh. Yuh still have this bwoy and dem something deh. And I touch yuh. People a tell yuh seh yuh fuck off, halfway. Give mi nothing more. Eh. Mi nuh tek out nothing. Why yuh still have this? No, mi nuh do dem rass deh. Yuh ask mi if mi still have this. I must, yuh give mi fi true, man. Eh. Thanks, man, but yuh know, see mi Go on, weh yuh a go, man? Bloodclaat, bwoy. Still have what? I last day mi a beat. Yuh never do dat bloodclaat, Brooks. Yeah, last day mi a wear. Mi a go put it down on yuh step, man. Mi never wear it again. Yeah, man, yeah, come home, come see it. Yeah, man, people do it all the while, man, with dem one another, man. And dem nah do it till dem see some crowd, yuh know. Yeah, 'cause yuh waan flap. Yeah, and yuh waan feel big. Yeah, man, yuh give mi dat boot yah, man. Nobody nah fi know, man. Eh? Nobody nah fi know, brother. Yeah. Yeah. No, yuh know seh mi a go give a man dat thing, mi nuh mek nobody know seh mi give yuh. Yuh full up inna bag, carry come. Yeah. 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 Mi hide give yuh if mi a give yuh one shirt, man. No. 'Cause him must not, him maybe not comfortable with weh yuh a come load him up, yuh know. Right. Yuh come load up mi things. Yuh see some people a give dem something and dem nuh feel good. Give mi, man. Yuh a go talk bout if mi still have this a boot yah. Fuck yuh. Mi a carry and it never look so good when yuh in that. Where? Oh, nah, nah. Oh, yeah, man. Yeah, man, mi tek yuh off, dear brother. And go down barefoot. Yeah, man. And go on barefoot. Yeah, man. Now come tell mi. Fuck yourself, mi a carry good. Tek yuh pants and go. Yeah. A whole heap a people stay dem kinda way deh, man. 'Cause dem just feel like seh, well, then him waan fi be on top a yuh. There's something deh a shame. Embarrassment. So that's why yuh see people nuh tek things from people. Mi nah look pon dem pretty, 'cause if mi grown a Brooks and tek a pants wear, him nah see it again. No, mi give yuh dat, man. See mi dat. Yeah. Any one a mi brother dem come, man. If rain a fall, nephew, brother, anybody. From rain a fall, yuh come and walk. Relationship with people, man. And yuh tek this and tek, yuh tek it, man. Yeah, man. Mi know seh, well, yuh tek things from him dem way deh, man. Yeah. Yuh know mi a seh so. Yeah. Things seal when it seal, it seal, if it seal, right, right. A man can't know if mi give yuh a shirt. No. Yuh mad? Yuh must tell a man seh, well, my brother have a closet, mi tek this out. Eh, eh. Look how much something mi give one another. Yeah. Nobody know. And yuh haffi tell a man seh, Brooks give mi this, man. Definitely, yeah, man, mi feel like mi waan tell people. People. Yeah, right. Mi proud a yuh enough fi to and feel so way deh. Yeah. I'm proud a mi and yuh, we live, yes, mi can tell people. Tell nobody. No, no. Tell nobody seh a mi give yuh. No, sir. Nah hear dat from mi. Yuh mad, man. Nah, if mi never waan give yuh, mi wouldn't give yuh, yuh know. Nah give yuh. So when mi a go give yuh and a go tell people dat for? If yuh feel so proud and waan go tell people a mi give yuh, up to yuh, man. Yeah, right. 'Cause yuh can feel so bout mi too, yuh know. Like Shabba. And waan tell people dat, yuh know. Yeah. Such man can't tell a fact. Yeah. Shabba. Yeah, man. Something wrong with Cosmo, yuh know? Yeah, man, if a man give him a shirt, advertise, just give him. Yeah, man. Shabba nuh wear nothing new, yuh know, but a top brand dem him wear. And him a tell yuh what brand, yuh know. Tell yuh who give him to. Who give him to. Wait till he grow. Him nuh trouble him, him nuh trouble him. 'Cause remember, him nuh buy clothes, yuh know, just people give him clothes, yuh know. Nuh trouble him, a brand. So when him get him proud fi tell yuh seh a John give him. Yeah. But John coulda waan get rid a him long. Tired a him. But yuh know people like, some people live dem kinda way. When yuh work this, people like yuh, yuh know. Yuh fuck fi know. And sometimes yuh wear all dat shirt, yuh go a road and two gyal fight fi yuh, yuh know, yuh don't even like it again, yuh know. Yuh just carry woman top wear and give him now and him nuh know wah mi. God, with this face, yuh have a big tell everybody seh a yuh give him. No. But suppose him want it. Sometime weh yuh nuh want, yuh know. The next man treasure. Yuh want another man treasure, man. Do to another man. Yeah, man. Treasure, yuh know, yeah, man. Totally good to a next man, yuh know, but yeah, man. Yuh see, a nuh mi a di man fi come offer yuh weh mi nuh want. Weh mi nuh want. But if yuh come ask mi fi mi, mi will give it to yuh. Yeah, mi will. Yeah. And if mi and yuh live good, mi will ask yuh seh, "Yuh want dis?" 'Cause mi nuh like it. Two big back TV up a mi yard over di years. Over di years, yuh know, big back a something weh nuh cyaan dead, yuh know. Big back cyaan dead. 100 year yuh have big back and dem still plug in and turn on, yuh know. It nuh stop show fi true. And mi have two a dem up a yard, yuh know. Two a dem deh deh, yuh know. Not using. Right. And mi a consider weh mi coulda do wid dem TV yah. Mi nuh waan go ask a man seh, mi offer yuh one big back TV. One big back. Yuh coulda disrespect mi. Yeah. A flat screen mi a wear and yuh offer mi big back. Yuh shoulda come back out yuh yard, brother. When it good. Eh? It better fi a man weh nuh have nothing a watch, but mi still cyaan offer yuh dis. Make yuh beg mi. Yeah. Make yuh beg mi, yuh know, man. So weh day mi round di road and mi a tell mi bredrin seh, yuh know seh mi have two big back TV dem, mi a go dash dem out a mi place. Mi nuh want dem. Man seh, "Brooks, yuh know mi woulda tek one." Mi seh, "Well, dat sound good." Yes, man. 'Cause mi nuh waan so ask yuh if yuh want it, when yuh have dem ting deh good fi talk. Di man seh, "Brooksy, mi woulda tek one." Before mi reach up, di man come wid mi fi it. Man, it well want him big back, man. Di man put pan him shoulder, gone wid it. Man have nothing of yuh, bro. Di man tell mi when dat, di man seh, "Brooksy, pretty yuh fuck." Pretty yuh fuck, man. Mi know. Dem cyaan dead. Use him what? Dem cyaan dead. Di man have it a use. Mi feel good still, 'cause mi nuh dash it weh. Yeah, man, yuh feel good fi know seh mek another man can watch news. Somebody soon come. One more still. Somebody soon come. But then, when mi tell dem pickney, "Plug in di TV deh, mek mi see if it pretty yuh fuck." Somebody soon come. Another man soon forward, yeah, hear people, yeah. Brooksy have a big back. Yeah, man. Up and running. Yeah, man. Mek him go look funny. Yeah, yeah. Forward, forward. Go and go look funny, man. Yuh cyaan give Shabba Brooks. If him want it. Him have flat screen. And we have flat screen deh too, yuh know, yuh think it easy? Yeah. It nuh easy, yuh know. Him nephew dem gone America, dem know, so dem wi give him all kind a something. Yeah, man, him good, man. But him nuh have current, weh him a do wid flat screen? Him have current, man. Weh yuh mean him nuh have current? Him have current. Weh yuh mean, how di ting a live, yuh know? No, man, yuh see, if a Cosmo Cam, nothing nuh in deh so, brother. Nothing at all nuh in deh so, man, fireside. With di blood Mi nuh know, mi never go deh, mi never go deh. One place likkle like dat. Yuh go deh. Yes, man. Wi a see a three stone alone inna it. Three stone in deh, Brooks, a one black place like weh dem burn coal. Mi haffi ask di man if somebody live in yah so. Can't be see a three stone alone in deh. One place like weh dem burn coal. Dis a weh di youth cook. Nah, cat. Yuh nuh know di man. A man bedroom, Baba Vex. Man bedroom. So weh him respond? One something over yah so, mi nuh know if a bed or what. But weh him have a bung in deh? Yuh see one, yuh see like a bastard weh di man jerk di coal pot. Yeah. Something like dat in front a him bed when him step out. Mi nah talk bout board or dat a man carpet. No, Brooks, man. A man kitchen when him a cook him all a rest, yuh know. Brooks, di carpet a dirt, yuh know. A dirt carpet off di man place, yuh know. So yuh a tell mi bout. Then a man kitchen. Then weh bed a do inna kitchen? When yuh a cook, memba when yuh deh is have yuh hut, yuh have yuh likkle bed inna corner. No, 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 no. So di man a cook and him bed in yah too. All in one him have. Such man, man. Such man. Yeah, man, a dat such man have. Bung. Bung, give yuh a slip, yeah, bro. A dat such man have, man. Man have three stone inna him camp. Bung, yuh carry it to mommy. A one black place like di hut weh wi have on. Yeah. Brooks, di man nah no flat screen. But Brooks, yuh a talk bout flat screen, man, di man don't even have light. Eh? Sir, yuh. Sir, yuh better than him. Sir, yuh did have bulb. Sir, yuh have it good. Sir, yuh have bulb. Sir, yuh have bulb. A two room or three. Sir, yuh have good, nice place. Sir, yuh never have light, but him have bulb. Clean bed. Yeah. Sheet white like Brooksy cap. And him nah go inna, a nuh bathe, yuh know. Yeah, him a bathe first. Yeah, sir, yuh a clean up self before him go inna him camp. Yeah, him a bathe first. Yeah, man. Sir, yuh dry wipe down deh. Yeah. Take off clothes left out a door. Wipe down. Him nah go inna him house before him bathe. Darrell tell mi seh, sir, yuh nah go pon him bed and nuh bathe. Yeah, man. Yuh rather lay down a ground. Him bed wi clean, but nothing bad. No, as him come from road, him bathe first. Then him go in. Yeah. Yeah, him a bathe first. And then yuh see smoke. That's why him drop down out a road and Yeah, man, it's a man. As him bathe go in, him start cook, yuh know. As him go in, a first thing him do a bathe. First thing yuh see come out a smoke off. And then smoke. Yuh see now him catching fire now. When wi a mek yuh see him, him tell yuh seh Santa fi kill him in deh. Seh, "All tonight I go wi dig it down." Seh, "Santa fi mek mi fall tonight." Yeah, man, Pat Marley have nothing house, man. Part of him house a stone mek one side. Yeah, man. Like how di bank deh so. And dat a fi him side, yuh know. Yuh understand mi? Yeah, man, one side a him house. Yeah. Lone stone. A lone stone. A lone stone. Yeah. Yuh know, nuh dress nor nothing, yuh know. Everything gather inna dem stone joint deh, yuh know. Flash out weh. Nuh dress. Flash out weh. Not even mortar nuh pocket. All stone dry pack. Dry pack. Pack. Yes. And build house pon dat. No, sir, yuh house build pon dat. So when yuh deh inside dat, yuh see stone wall inna yuh house. Bwoy. Big plumb stone wall. Yeah, man. Mother real fuckery, yuh know. One side, that's So him seh 40 Leg a go kill him in deh. Yeah. Or yuh dig it up. Mi tell yuh, we couldn't even laugh. How we kill 40 Leg dat day like, wow, mi a tell yuh, kid. We never go bout dat. But fi go dig excavation. Him fi Bagan out di night before him go rest. Yeah. And if him man start broke ground, 40 Leg, dem must run over fi inside. A long piece a wall we have to dig down and dig through. Tell yuh.